Seumoga udeb nibak malam nyoe hayyun la yamutu abada. Berarti hidup setelah kematian, itulah kehidupan yang sebenar-benarnya. Oh, kalau seandainya lheueh tagrak malam nyoe maté lom, sigohlom maté lom, insya Allah tabi lôn peugah, na ureuëng deungoe ngon hana ureuëng deungoe, nyang program nyoe teutap akan lôn peujak. Lôn keuneuk peugah sumpah kon, lôn keuneuk peugah nasar kon, lôn keuneuk peugah ada doktrin dan dorongan daripada siapa pun kon. Ini adalah jiwa lôn. Lôn paleng galak lôn meunyo kai tantang. Tapi meunyo lôn peugah na ureuëng deungoe mandum, nyan sagai-sagai hana galak. Peugah nyan awak nyoe kalau habéh tapeugah, nyang ada rencana penting. Inoe cuma bagah juga. Ya, meunan kira-kira. Ka lheueh tagrak. Nyoe uroe nyoe sengaja han tamulai bak meuseujid keucamatan. Takot peunasaran gob nyan peue lom. Nyoe tameusoe bacut nunggu teuka meuhi gurong deungon ureuëng teubiet u luwa. Nyoe papa nyang na paya, tapi yoh tanyoe lagée ata minah meuruwa. Watée ka meuhi hana hi lé meuruwa teuh nyoe, ka teubiet deungon u luwa. Sabab ada tagrak phon ngon Nabi. Kecewa? Tidak. Paling tidak bertahanlah sekali dua kali pertemuan. Cuman nyoe sama dengan watée nyan mungkin watée tapeugah-peugah nyang ka kau likot, sambutan hangat daripada para pemuda, sambutan hangat daripada para tokoh nyang na di Pandrah ureuëng tuha geutanyoe. Setelah berjalannya, nyoe lôn jaweueb bacut. Setelah berjalannya pengajian bulanan di masjid setiap awal Jumat, Masjid Baitul Kiram, nyan teungku kon beuet ureuëng Pandrah nyang ubé buet, beuet lôn. Nyoe mantong na panitia-panitia inti kiban cara tapeumiké untuk tapeuudeb pengajian di Pandrah nyang beuet ngon ayah. Dan ayah pertama sekali neuteurimong majelis taklim di luwa dayah na kheueh Pandrah. Watée nyang meurumpok ngon ayah tiga dua lhée goe lôn meurumpok, ka neubri jawaban lé ayah, kalau seandainya pih nyang bék pura-pura, karena óh watée ka tajak nyan banyak masalah nyang terkendala, artinya na tugas nyang laén. Adakah ada yang lebih penting daripada mengajar ilmu agama? Tak ada. Adakah ada persoalan penting yang lain daripada tajak mita ileumé? Hana, teungku. Aham min ahamil amri adalah tuntut ilmu agama. Nyan persoalan. Watée ka teujawab dudoe, ayah ka neujaweueb, barô lôn peugah bak ureuëng tuha Pandrah, nyoe ka jeuet neujak meurumpok ngon ayah, that ka hu lampu ijo. Alhamdulillah. Grak teupeu. Peungon, peungon, peungon ka beujalan. Óh watée ka kureueng-kureueng beuet di masjid, maka lôn sabe lôn libatkan diri. Nyang peurtama, payah lôn tanggong jaweueb beuet nyan peuudeb. Artinya, teumeuduek-duek. Lôn peuroh droe, hana lôn peuleueh jaroe. Lôn meuduek ngon ureuëng tuha, kiban cara beuet keucamatan nyan beurampak, sabab beuet bak binéh jalan, malée geutanyoe deungon para keucamatan teutangga. Pakon óh watée beuet pat laén ramé ayah na seumeubeuet, pakon watée geuseumeubeuet di gampông droe geuh, dit ureuëng nyang jak. Nyan peusoalan. Sehingga kana dengan sigohlom 2019 nyoe, karab na program treun rata masjid. Artinya masjid-masjid dalam pemukiman. Rencana lôn treun keunoe Banda Daya. Rencana lôn treun keudeh u, pokoknya bu, Jan Lubek. Rencana lôn treun blah deh. Rencana lôn treun u Nasi. Di mana ada kemukiman Pandrah, maka akan tacoba dekati kembali karena beuet nyan mesti udeb. Cuman alhamdulillah, setelah rapat di kecamatan, na bayangan-bayangan, artinya arahan daripada Muspika. Akhirnya, alhamdulillah, memang nyang nan beuet teungku kadang ramé, kadang dit, kadang meunoe, kadang meudeh. Pakon meunan meunyo bak beuet lagée nyan? Karena persoalan beuet adalah persoalan iman. Persoalan mita ileumé agama adalah persoalan nilai Islam. Persoalan nilai ilmu agama, nilai beuet, nilai geutanyoe ureuëng nyang beuet, nyan persoalan. Sejauh manakah kita dekat dengan Rasulullah? Sejauh manakah kita merasai kehangatan pelayan Islam di dalam kehidupan? Sejauh manakah kita menganggap penting hidupnya pada hari akhirat? Soe nyang tem beuet? Ureuëng nyang yakin na maté lheueh udeb, dan maté nyan merupakan kehidupan permulaan nyang selama-lamanya. Soe nyang yakin nyang beuet? Ureuëng nyang percaya na kiamat. Mereka itulah yang sanggup setiap saat menjadikan dirinya satu kelompok yang pernah dulu ada pada masa Rasulullah, yang para al-mukarramnya Rasulullah memberi nama Ahlus Sufa, artinya manusia khas yang hari dan malam mereka dalam keadaan kelaparan, berbuka puasa dengan air zam-zam, siap mempertahankan diri untuk mengkaji pengajian demi pengajian, mengkaji kajian apapun perlu dikaji. Yang penting di hadapan Allah jangan ada noda di saat berhadapan dengan Allah. Inilah sahabat 10 yang neupeugah-peugah di dalam, yang neupeugah dalam Al-Quran, yang disangka oleh para munafik, yang disangka oleh para pembenci terhadap pergerakan Islam. Mereka menyangka orang itu orang kaya. Yahsabunahum aghniya, mereka menganggap orang itu orang kaya. Tetapi tidak, sesungguhnya mereka itu manusia yang sedang kelaparan. Ngat bék deuk lé para sahabat nyan, geucok ija hawa, geuikat pruet, ngat meukaleueng kulét pruet ngon kulét rueng supaya bék meuangén. Geuduek inan, suboh na geuhnyan, luho na geuhnyan, pajan-pajan ureuëng geujak u masjid, maka mereka selalu menunggu Rasulullah keluar masuk daripada kediamannya. Maka teungku, persoalan nyang beuet nyoe hék. Dan ilôn han teukeujot lôn. Lebih baik berjalan pelan-pelan daripada geutanyoe berjalan langsung dalam keadaan meutigak. Nyoe nyang tapakat mulai, pakon tatreun keunoe desa, karena ini desa yang memberi tanggapan positif. Setelah nyoe lôn peugah nyoe ada hana beuet malam nyoe, nyoe keu nyoe beuet. Kiban pakat geutanyoe. Lôn meurasa hana mangat watée meurumpok ngon ureuëng tuha-tuha Pandrah di keudè Jeunieb. Droe Nabiya nyang na teupike trok keu Jeunieb. Tang-tang kamoe Pandrah nyoe kon saudara nyang na neupeutimang trok keucamatan Jeunieb. Tang-tang kamoe Pandrah nyoe hana keujadian. Nyan haba nyan geupulông-pulông-pulông, lôn céb-céb, lôn muet bacut-bacut. Maka beureuha lôn jaweueb, nyoe ka lôn treun u Pandrah. Kiban makna treun u Pandrah? Lôn ci peugét keugiatan nyang memang keugiatan nyan na geupeugét rata gampông, teutapi ingin leubeh menyemarakkan gata. Maka tamulailah di Pandrah Gandeh deungon menyantun para yatim di kemukiman geutanyoe nyang na dalam sagoe keudè, leubeh kureueng na tujoh boh gampông, na aneuk yatim leubeh kureueng 70 droe. Berarti nyan phon tapeulaku. Bak Maulid Pandrah Gandeh, tajak tueng aneuk yatim jiran, tamé hidang, tamé meulakha, tahidangkan makanan ala kadar, tabi seudeukah baju sapo, nyan keuh inan. Bak malam nyan lôn tanyong, neujih tanyong bak aneuk muda nyang malam nyoe adoe jih ka teusanton. Nyan malam nyan lôn peugah haba di meulakha. Nyoe aneuk yatim nanti, aneuk yatim, peue nan nyan, Lanjong Uli, aneuk yatim Panton, aneuk yatim nyang na dalam sekitar Pandrah Gandeh. Nyoe ka tajak jok. Ci tanyong bak aduen jih, ci tanyong bak keuluwarga jih, adakah cukup sekali ataupun ini akan berlanjut? Geujaweueb lé ureuëng nyoe, "Talanjut, Abiya. Meunyoe pakat lanjut, boleh yakin hana berlanjut meunyoe para pemuda han ikot ambil andil dalam pengajian." Nyoe peue beuet, beuet panitia aneuk yatim. Dan malam nyoe lôn jaweueb teukeudi na peutanyaan, pajan-pajan lé na peutanyaan. Sabab nyang peurtama ilée nyoe toe that ngon pemilu. Lôn ka biasa tudoh-tudoh lé ureuëng. Tapi hai peue tudoh? Ureueng laén meunan. Berarti tujuan ata ka lagèe meunoe, baju ubat teumbon, pih hai teumbon. Ka keuh pertanyaan demi pertanyaan hilang dengan sendirinya. Nyoe na pertanyaan kadang-kadang. Oh, nyoe keu tanggai 17 buleuen 4 2019. Meunyoe teukeudi nyoe pakon, meunyoe kon pakon. Nyan hana göt jawaban. Nyan jawaban nyang cukup hana göt. Nyan jawaban hai ujong. Karena hai tamaklumi, ya. Oh, tamaklumi, lôn maklumi droe-droe. Kadang-kadang hana göt kita jaweueb lagèe meunan, nyan meupeutahong. Tapi kon meupeutahong sengaja nunggu. Meupeutahong keudroe karena hai. Bunoe beungoh, jeuem beungoh, gohlom timang tableuet, gohlom göt trang di dalam mata uroe. Ka neupakat lé ureueng nyoe jak jok SK tuha peuet, mantong mangka ka jak jok SK tuha peuet. Dan nyang hana lôn jak keunan pih hanjeuet lôn treun bak tuha peuet. Sabab lam dua lhèe buleuen nyoe lôn tuha peuet mantong mangka, tuha peuet hana SK. Ilôn asai aman lôn lupa lôn tem. Sabab meunyoe hana aman gampông, ureueng beuet juga hana aman, aneuk miet beuet juga hana meutamah. Dan tanong peugah haba, na jadi lôn tem. Demi untuk udeb beuet, demi untuk udeb ingin raya, apapun saya mau. Korban, meninggal, jatah. Kon artinya lôn ka siap that keu meuninggai ka leubeh ramai keu. Sabab adak ka piôh that droe teuka maté, maté cit. Nyang payah tapike uroe nyoe, nyan maté nyan hana peureulèe tapiôh droe. Pakon? Karena meunyoe hana maté, han meurumpok tanyoe deungon putra nyang geumeujanji lé Allah. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," kata Allah kepada Nabi Muhammad. Seperti itu berlaku untuk para manusia yang lain. Allah ka lheueh meujanji dengan ureueng beriman, "Akan Aku sempurnakan apa yang Aku janjikan kepadamu." Satu ketika di saat kamu bertemu dengan sang pencabut nyawa, maka saat itulah Aku sempurnakan yang telah Aku janjikan kepadamu. Tanpa mati, hana kekuatannya. Peue keuh nikmat, naudzubillah, azeub, tameudoa bèk. Lheueh maté, kematian adalah awal daripada kehidupan. Kehidupan yang selama-lamanya. Maka lé ureueng nyang geuteupeue na maté dikeue nyoe, tanyoe ureueng beriman, tak terlalu berurusan dengan kematian. Bahkan, meunyoe lé wali-wali Allah, lé ureueng nyang alim-alim nyang ka kasyaf-kasyaf, geugalak keu maté. Artinya, geumusyawarah ngon Allah. "Ya Allah, meunyoe teukeudi neupeuudeb lôn singoh, ya Allah, meunyoe udeb lôn nyan meutamah göt agama Droeneuh udeb lôn, neusambong nyawöng lôn, ya Allah. Teutapi meunyoe panyang umu lôn singoh akan meunjadi peungkhianat diri lôn, ngon udeb lôn teuganggu agama Droeneuh, teuganggu amanah nyang neujok bak lôn, ya Allah, maka matikan aku sekarang." Geutanyoe hana jeuet meudoa meunan keu maté ju. Ha? Lagèe hana jeuet meudoa. Tajok aneuk bak Allah. Ya, padahai nyang geuyue dalam sunnah Rasulullah nyang bèk teuganggu agama. Meunyoe ngon udeb geutanyoe mengganggu agama Allah, lebih baik engkau tiada daripada dengan keberadaanmu agama dalam keadaan tak berdaya. Meunyoe ngon na geutanyoe, na hareuta geutanyoe, ngon kaya tanyoe, ngon na aneuk tanyoe, ngon udeb tanyoe lam donya nyoe, meukaleuem udeb agama Allah ngon geutanyoe, nyan nyang göt, göt maté uroe nyoe, göt maté lam detik nyoe, daripada geutanyoe peutamah masalah. Meunoe arahan. Bahkan geuyue peugah lam dalam seumayang, lheueh taseumayang, "Ya Allah, aneuk nyang ka neutitip bak lôn jih hana lôn turi, ya Allah, aneuk-aneuk lôn. Kalau seandainya harta lôn, keluarga lôn, jabatan lôn, pangkat lôn, dan sesuatu nyang neukeubah bak lôn uroe nyoe, ya Allah, nyang ka neutitip bak lôn, kalau seandainya selamat lôn donya dan akhirat deungon na amanah nyoe, ya Allah, maka selamatkan mereka, selamatkan apa yang ada untuk modal aku masuk dalam surga. Tetapi, ya Allah, sebaliknya, kalau seandainya dengan na amanah nyang na bak lôn nyoe, ngon na aneuk, na peurumoh, na keluarga, na harta, akan janggal lôn meurumpok ngon Droe, ya Allah, akan menjadi sengketa antara lôn deungon Droe, ya Allah, singoh bak uroe kiamat. Lôn mohon, ya Allah, nyang bèk neucok iman lôn, nyang bèk neusampôh Islam lôn. Masalah awak nyoe, ya Allah, masalah benda-benda nyoe, neucok mandum, lôn hana lôn peureulèe pangkat, meunyoe meukarat uroe kiamat. Lôn hana peureulée keuluwarga kalau seandainya seungsara pada hari kiamat. Itu permintaan orang yang beriman. Pakon neupeugah lagée meunan, ya? Pak Camat muda that. Berarti nyoe panyang that masa peugah. Baru 33 thon, berarti gron panrah. Meunyoe han maju ngon aneuk muda, tapi tuha dekat dia horgo. Nyoe kabeh lebih nampak dari. Dan insya Allah saya yakin, dengan kehadiran Bapak Camat malam nyoe, biasanya orang muda itu selalu aktif dalam mengambil kesimpulan. Kalian keluarga apa? Kamu yang belum ada bicara baru. Kamu yang dulu ada. Jadi lama yang beri. Tak pikir kan. Nah, teman yang karena keluarga berarti nyoe neupeungon-peungon ureueng nyoe, karena ata nyang taprogram nyoe panyang that. Le that mantong nyang gohlom tersentuh dengan perbuatan geutanyoe bak syariat Allah. Geutanyoe mantong berhenti pada itu-itu saja. Terlalu banyak syariat nyang geutanyoe gohlom tamat. Terlalu banyak amanah Allah Taala nyang gohlom geutanyoe peutimang. Maka apapun aturan Allah yang telah ada dalam Al-Quran, apapun amanah sunnah Rasulullah yang telah terciptakan, nanti pada hari kiamat akan ada pertanggungjawaban. Makanya ka tacimulai ngon para pemuda bacut-bacut. Insya Allah, nyoe buleuen nyoe, nyoe perdana takheun. Na geudayang lé ureueng nyoe, na payah tapeutiju awak nyoe biak. Ah, na. Tapi di ia rayam. Ka lheueh tapeutiju ureueng nyan, Bu. Dalam tu sedikit tak ada, Bu. Abéh rumoh buka. Nyoe uroe nyoe hana peutiju-peutiju. Kiban cit, kalau kita menganggap ini penting, kalau kita pribadi-pribadi menganggap ini adalah perintah Allah, bukan perintah siapa-siapa, yang perlu kita jalankan adalah perintah Allah. Kalau ini benar perintah Allah, jangan anggap, jangan takut, jangan pernah geutanyoe merasa tak nyaman dengan pertanyaan apapun. Maka uroe nyoe teungku, hai na, hai na dalam peugah bunoe ka tinggai gula, bunoe ka tuwoe, putih aju ka tinggai gula. Jadi uroe nyan teungku peungalaman watèe lôn udép ngon aneuk muda di sini. Abéh pilkada bupati, gohlom thô teungku, mantong leumbam-leumbam. Aléh baru dua go minggu pengumuman ka selesai pilkada. Lôn meupeugah bahwa jangan dengan suasana hana aman nyoe terganggu perjalanan geutanyoe untuk tawoe bak Allah Taala. Maka lôn mita ngon lôn, lôn mita ngon keulai, ngon nyang kana, kamoe sipreuk até pemilu berusaha. Sabab meunan watèe ka troh watèe pemilu nyan kamoe-kamoe nyan dawa-dawa aju, peurumoh aju, hana peugah-peugah haba ngon muka lakoe. Ha, bu pajoh maté-maté keudroe. Ha, nyang meunang gob, nyang dawa geutanyoe. Nyan ka biasa tanyoe ureueng bangai, ureueng keunong beungon teubi. Ha, tanyoe ureueng gampông, ureueng nyang ureueng lôn teubi-teubi. Nyan bèk meunan tu. Masalah politik, tanggai keudua, tanggai 17 buleuen 4, tanggai 17 buleuen 4, tak mikir. Peue tameudawa awai that. Nyan lheueh tameudawa awai that, nyan kiamat tanggai 16 hon tajong tu. Payah ditatong droe dalam tu. Jadi bèk jeuet-jeuet that tamikir nyan. Meunoe mantong, masalah perjalanan politik nyang na uroe nyoe, geutanyoe biasa-biasa mantong. Tanyoe peugah geutanyoe kon ureueng politik. Memang niet-niet tanyoe ureueng politik. Meunyoe hana politik di Bandra, hana camat Bandra. Ya. Dan jadi meunyoe hana ureueng politik ureueng Bandra, hana kanto camat Bandra. Mantong tengok bèk dua ini. Gara-gara na politik. Cuman politik nyoe beusehat. Peue makna politik? Kita sedang mencari solusi yang terbaik untuk mendapatkan kemaslahatan yang sempurna. Menurut geutanyoe manusia yang na tinggai dalam dunia, sempurna atau tidak? Tujuan berpolitik di saat hana campur politik. Sedangkan Allah Taala ka lheueh geugambar dalam Al-Quran, politik itu ada. Wa makaru makarallah. Artinya bukan makna politik, yaitu sesuatu perbuatan, siasat, mita seulah, kiban cara, meunyoe tanyoe ureuëng beriman, beuseulamat donya dan akhir. Meunyoe gara-gara tam politik tamong neuraka, ureuëng hana payah. Meunyoe bak tadukong ureuëng, roh tasigong ureuëng laén, leubeh gét piôh. Neuraka pajoh singoh hana pat talakée meu'ah. Maka kiban cit, jangan jadi duri dalam kehidupan orang lain. Oh, hana cocok dengan partai A, silahkan tamong dalam partai B. Hana cocok dalam partai C, silahkan tamong dalam partai yang lain. Yang jelas, tujuan kita untuk membangun akhlak peradaban manusia. Meunyoe tujuan politik. Peue tujuan politik? Aneuk sikula nyang na di Pandra, adak jeuet, beuleubeh mudah bak ija sikula, beuleubeh carông awaknyan bak seulama dalam pendidikan di rumoh sikula. Cuman meunyoe ék uroe nyoe inoe bak geutanyoe, mantong teumuléh ngon gapu, tamat SD ka TBC namiet. Igob hana lé teumuléh-teumuléh ngon gapu, hana lé jak teumuléh-teumuléh ngon sepedon. Kiban cit, aneuk SD igob uroe nyoe ka iteumuléh ngon komputer. Ngon meunyoe i Pandra nyoe tapeugah taneuk teumuléh ngon komputer bak rumoh mé sikula, kan tu camat saboh komputer. Ya, kan? Ya. Kiban cara taneuk jok aneuk mé sikula, mai kan tu keuchik keu lôn na komputer. Na laptop. Nyan pih tiga peuet lhèe goe lôn, ata bak na pih desa. Nyan pih ata ibloe lé desa kadang. Maka nyoe persoalan nyoe teungku, geutanyoe tam politik bèk keudroe teuh. Berpolitiklah untuk masa depan adoe-adoe geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng nyang akan meuninggai. Geutanyoe nyoe ureueng nyang akan woe bak Allah. Peue teuma nyang peureulèe takeubah lé geutanyoe keu adoe geutanyoe, supaya mereka aman di dalam berpendidikan, mereka aman di dalam menjalani kehidupan. Nyang peuna ata nyoe, geutanyoe uroe nyoe. Maka bèk salah tateumiké. Meunyoe politik jak peugah, hanjeuet meupolitik, lam beuet hanjeuet politik. Hai, nyoe jak beuet nyoe, hanjeuet tapeugah kon politik. Teungoh tam politik, tapeuglah droe bak neuraka Allah. Jadi politik pane beuet-beuet baliho droe. Jadi, kamoe phon ulôn kan politik musim peutreun baliho, beuhe baliho, dak baliho, nyan politik. Nyan hana payah roh lôn. Meunyo nyan politik, nyan hana payah roh lôn. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe tateumiké lé geutanyoe. Tanyoe udeb lam donya nyoe, gob bèk meuganggu, tanyoe beuaman, ureueng laén beuna manfaat deungon kehadiran geutanyoe. Maka persoalan udeb lam dunia nyoe, kalau dengan kehadiran geutanyoe dalam dunia nyoe terganggu kehidupan orang lain, maka kamu itu adalah duri di dalam kehidupan orang. Sama dengan geutanyoe nyoe penyakit. Watèe ka deuh geutanyoe duek meuduek-duek até gob. Watèe ka meurumpok deungon geutanyoe susah gob. Oh, nyan kaum Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad khairun nas yantafi'un nas. Kamu itu umat Muhammad. Ya, kalau benar kamu umat Muhammad, coba tunjukkan apa yang ada padamu yang bermanfaat untuk orang lain. Artinya, ka hana manfaat keu akhirat, keu donya pun hana manfaat. Nyang bèk teraniaya. Bèk ngon gara-gara kehadiran geutanyoe, susah ureueng laén. Cuman ngon tapeugöt beuet, susah ureueng nyang hana jak beuet, ureueng droe na susah na. Kamoe nyang teukeudi susah awak nyoe, bèk tabeuet lé, bèk lé. Iba nyoe na ureueng susah beuet. Nyoe ngon beuet-beuet nyoe, nyoe ngon tameusapat geutanyoe tajak beuet, nyoe na makhluk Allah Taala nyang susah. Dan bahkan han teungoh jih. Teuh, nyang phôn Iblih. Nyang keudua, taun. Nyang keulhèe, tamah keudroe nyan. Tapi yoh na. Gara-gara susah Iblih, sabab Iblih sayang lé makhluk Allah Taala. Nyan hana payah jaweueb, tapreh buleuen ukeue. Ha? Tadi até ka trok bak tanggai beuet lom. Ilôn hana payah nyang pajan beuet, kupreh laporan. Nyoe malam nyoe ka tamulai. Berarti pajan tasambong lom, pajan pakat. tanyoe udeb lam donya nyoe bèk mengganggu ureueng laén. Tapi meunyoe mengganggu ngon gara-gara tabeuet, nyan kon ureueng nyan mengganggu dulu, tanyoe mengganggu droe deungon meurokah. Inoe asai ka tapeusapat ureueng kan, langsung teutudoh politik. Inoe watèe lôn peusapat awak nyoe jih, na ureueng kheun bak lôn, "Nyan biya ka geumè ka geupeusapat muda lom. Peue keu 2019?" Nyan baru habéh pemilu, baru habéh pemilu. Pemilu peuti nyan pajan? 2017, 2018? 2017. Gohlom trok 2019, ka na ureueng nyang jak tanyong bak lôn, nyan Abiya ka geupeusapat aneuk muda jih nyan, ka geuhue sajan kawan geuh nyan, nyan ho geuneumè keu 2019? Nyan pertanyaan. Nyan watèe pakat geuh phôn, watèe ka jalan bacut-bacut, ka na pertanyaan nyan, maka hana peureulèe jawaban. Oh watèe dudoe teujaweueb, karena ka lheueh that pertanyaan lôn jaweueb. Teukeudi meunyoe nyoe keu 2019, peue nyang jeuet keu masalah? Boh inoe meunoe. Nyoe bèk jadèh tabeuet gara-gara gohlom trok 2000, gohlom trok tanggai 17 buleuen peuet. Beuet lé pemilu. Man dang-dang tapeutreun baliho, ka abéh 2019. 2021, ka miléh lom. 2021 nyoe ka na persiapan lom. 2024 piléh gubernur lom. Sama dengan sabe-sabe hase tabeuet na pemilu itu, ka cok nanggroe-nanggroe ka teuh keudeh. Hanjeuet. Hanjeuet dan hanjeuet beuet. Sama meukalon keu pemilu sabe. Sama dengan meunyoe ngon gara-gara pemilu hanjeuet beuet, bèk lé pemilu. Toyok, Abiya, Golbut. Ubena baliho beutôi mandum malam nyoe. Droe ubena camat bah. Beuék deh nyoe kan camat tu. Ngon meulalah baliho dalam kampung mongko cap-cap, dawa ulôn. Teuma lagèe nyan kon kon cit. Artinya uroe nyoe bèk lé geutanyoe tapisah-pisah masalah. Nyoe keuh nyoe teungku masalah paleng udeb uroe nyoe nyang tahadapi lé geutanyoe ureueng nyang udeb bak dudoe. Di saat geutanyoe taneupeugoe ureueng dalam agama kita teutuduh. Teutuduh dengan ata nyang hana tapeugah lé geutanyoe. Dan selalu saja timbul fitnah di dalam kehidupan perasaan ureueng jimat perang perasaan. Meunyoe memang putra na nyang na dalam até jipeugah, bèk sob até, hai teungku lé gob, karena tanyoe tamudeb manusia biasa, geutanyoe kon aulia. Maka nyoe tujuan tabeuet nyoe, lé geutanyoe taneuk peusiblah masalah, bèk sibuk dekat ngon pemilu, trép mantong pemilu. Nyang di gob, ya bèk gob, geutanyoe cuma peugah tim seh gob, tim hak gob. Sapeue gob nyan? Mandum ureueng nyang preh-preh ie pri bak jalée. Saya dulu jalée, ka puri-puri droe bilang, nyan droe nyan. Di sebuah lah, kok sanggup, Boh kiban lôn cara tamudeb. Nyoe lôn cok ureueng droeneuh, nyoe malam nyoe lôn jaweueb. Untuk peue lôn peusapat aneuk muda? Saya ini, pada hari ini, lôn atas nama pribadi, lôn dukung nyang neupujoe bak lôn ateueh ulèe lôn mandum, nyoe até. Tetapi meunyoe ramé-ramé tajak, insya Allah masih terlalu banyak persoalan nyang gohlom geutanyoe jaweueb. Adoe-adoe geutanyoe nyoe mantong udeb hana meusaboh beuh. Nyoe ureueng droeneuh uroe nyoe calon ayah ubeue. Aneuk dara geutanyoe uroe nyoe calon ma ubeue. Tetapi teungku, meunyoe geutanyoe para pemuda uroe nyoe hana tao deungon buet lagèe meunoe, apalagi buet-buet sibuleuen tiga, putra jeuet teungku dapeue sibuleuen tiga. Meunyoe pakat meurunoe doa seumayang, putéh ôk, gohlom trok bak gunong. Hai sibuleuen tiga buet. Na ka rumpok jak meunujôh meulhèe droe ureueng bangon lhèe droe anggota buet. Nyan ka lheueh musali deungon tapeupah-peupah tueng seumayang. Sibuleuen tiga buet. Cuma hana peue-peue, sibuleuen tiga jih lé teuka meusapat-sapat. Peue tujuan jak buet? Jak peugadôh susah. Hah? Apa ya? Kita utang. Mau kena ya? Kena ya ibu ya. Nanti kaya ibu boleh. Yang ka hanya boleh. Kaji ateh nanti kan? Meunyoe bit ijak, cit boleh. Nyoe malam nyoe, nyoe, nyoe ka poh 9, di teungoh jeuem ka taduek, nyoe teraman di dunia nyoe malam nyoe. Di teungoh jeuem baru, di teungoh jeuem baru. Meunyo susah, susah macam-macam. Di ureueng hana breueh rumoh, kredit Honda teungoh beungoh, lé nyan listrik hana ngon duek. Lé aneuk muda na dara barô, kadang jeulamé, na jeulamé, kadang peuruwoe. Hana idong laju pih. Oh, lé nyan lé ureueng jak ulang, ka lheueh geuseumula ka lheueh kadang teunggoh. Oh, lé nyan ka glah goh seumula ka ijak giyong. Oh, lé nyan taneuk pinah giyong ka han sép baca, taneuk beuna baca ka taneuk ubat semprot. Lé awak geumeukrok kai saweue-saweue u rumoh. Nyoe ditajak keunoe bukan meuribai masalah sajan. Lé ureueng nyang kana aneuk, aneuk miet kai lampôh han sép buku, han sép nyoe, han sép jih. Lé aneuk miet nyang na i balée kai peugah yue bloe kitab ka nyoe ka jih. Susah ka teuntèe. Maséng-maséng na susah droe. Teutapi, óh watèe tatrok dalam beuet lagèe meunoe, alhamdulillah, teungoh tabeuet nyoe masalah gadôh. Plom pikeran teuh. Putra plom, droe dalée neudeungoe haba lôn, ilôn pih leubeh susah bak droeneuh, tapi gadôh susah keusiat. Nyoe susah deungon peugah nyoe ka susah lom sabab ka tapeuingat. Ilôn pih masalah leubeh raya bak droeneuh. Teungoh lôn seumeubeuet gadôh masalah lôn siat. Watèe ka tapiôh beuet, nyan bak phon lom, bahkan meutamah. Watèe teungoh taduek lagèe meunoe kan, nyoe hana masalah sapeue nyoe. Sapeue jeuet tan masalah. Kira na susah apa nyoe? Mana? Geungieng nyang dalam. Poh, ini gitu. Mana tidak ureueng droe? Ila pun yang ada ureueng droe, kalau kalang-kalang tu. Hai Teungku meutuwah, lam sibuleuen na seunang sijeuem ka jeuet. Daripada 24 jeuem dari phon lahé dah maté ngon susah. Maka ka jeuet, nyang sibuleuen na seunang 15 minét. Ka jeuet lah. Kiban lé seunang hidup tanpa masalah. Rupa jih nyoe keuh nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Adakah kamu, hai orang yang beriman? Kamu beriman tidak? Beriman, ya Allah. Kalau kamu orang yang beriman, aku beritakan kepadamu, adakah engkau tak yakin dengan engkau mengingat apa yang aku suruh untuk ingat, hatimu bisa tentram? Meunyoe ureueng beriman geujaweueb, nyoe geutanyoe malam nyoe ureueng beriman, tanyoe ureueng Islam. Na meuhi gadôh masalah watèe ka jaweueb, neujaweueb, meuhi gurèe, mubeuôk, na meuhi aman ku, karena lalée meudeungoe haba droeneuh. Inilah jawaban yang ada dalam Al-Quran. Tetapi ingat, Allah Taala na neupeugah bak ayat nyang laén, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Orang yang lari dari aturan Allah, orang yang lari daripada teguran Allah, orang yang lari daripada peringatan Allah, ingat manusia, Aku selalu tahu ke mana kakimu melangkah, karena gerak langkahmu, Aku yang telah mengaturnya. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada aturan-Ku, neupeugah lé Allah, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," pasti Akulah yang memberi jawaban kepadamu. Peue jawaban geujok lé Allah Taala keu ureueng gèt-gèt bak huköm Allah, keu ureueng nyang plueng-plueng bak amanah Allah? Peue balasan Allah? "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka," maka hidupmu Aku pastikan dalam keadaan menderita. Ma'isyatan dhanka, udép dalam keadaan sempit, aloh alah, reuôh reuah meunyoe kheun ureueng tuha, pat nyang taduek teungku kon. Teungoh musém u blang, tabeudôh tajak u blang. Nyan ngon teungoh meungkok, teungoh seumula susah ka jeuet. Nyang sakét teungku, lheueh meungkok, péh mantong péh talak. Pajan tu teungoh. Kalau meungkok ka kiban, pane. Hanjeuet meukubu. Oh, hanjeuet meukubu. Mujong pun dah tinggai. Na meudeh musém meungkok kan ba, man beutiat. Ka hana teunang sibuleuen, mo siuroe. Uroe sibuleuen, bèk gadôh tawét-wét datang teuh. Ka sép tawét-wét ngon teutabé ie. Uroe, uroe sibuleuen, nyak meudeh uroe bileueng hana meudeh. Nyan tanyoe ka. Hana padang. Pakon hana padang, até tangieng padé, sép asoe. Teutapi utang pih hana leumpang. Teuma ka susah lom deh. Pajan cit teunang, Bu? Pajan cit teunang? Hana detik beuti lé nyang aman geutanyoe. Hana watèe lé nyang bahagia geutanyoe. Sama dengan kisah nyang neupeugah lé Allah. engkau Aku hadirkan ke dunia menjadi manusia yang selalu di dalam kegundahan. Kenapa gundah? Karena kita tak merasa gundah dengan agama uroe nyoe meunoe-meunoe. Nyoe uroe nyoe hana persoalan sapeue teungku bak geutanyoe. Nyoe uroe nyoe generasi-generasi geutanyoe, aneuk muda geutanyoe, remaja geutanyoe uroe nyoe reuloh le. Nyan ditangieng lam keudè kupi, aneuk muda rata lalè ngon game. Nyan game lawét nyoe HP, sapo-sapo ipeugah haba, nyan keudroe-droe kujenguk-jenguk, kutai kupeugah, hana kupeugah. Game ipeugah-peugah haba, na game lawét nyoe. Hana kupeugah na ipeugah-peugah lawét nyoe, lé game pap leumo. Nyan na pulsa mo 10 ribèe. Duek bak sagoe keudè kupi nyang free. Ha, wifi. Ha, ipeugah lawét nyoe. Tanyong droe, peue lagèe that. Hana biaya ka buet, peue lagèe tiga, peue lagèe tiga ni. Hana nyang tinggai dekat Sarimi. Meureumpok Sarimi saboh, ya dua saboh, cukup ju. Hana minah-minah. Nyan teungoh di nyan keuraja, teungoh bungong iboh. Nyan tanggung jaweueb mo. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe, adoe-adoe geutanyoe nyang lagèe nyoe pun tanggung jaweueb. Sedangkan Allah ka lheueh neupeugah, tapi geutanyoe hana tersentuh. Pakon hana merasa? Karena kita tak begitu percaya dengan apa yang telah diberitakan oleh Allah. Pakon hana terpercaya? Karena kita tak tahu, karena kita tak paham, karena kita tak mengerti, sehingga tak mau ambil peduli. Nyoe i kamoe-kamoe nyoe nyang ka neuhôi-hôi teungku lé droeneuh. Watèe kamoe ngieng aneuk droeneuh, watèe kamoe ngieng adoe droeneuh, gohlom na peungharapan bak ilèe tapeugah keu gob, droe keudroe gohlom patah harap. Nyan kamoe han teungeut. Susah, meubeban, ijak-jak lam pikeran, bagaimana generasi ini mesti diselamatkan. Meunyoe na ureueng tanyong, "Peue buet mai droeneuh Nabi, na peutusan that droeneuh keu awak Bandra?" Peue urusan? Syara ka jeuet lah syara, meutilét-tilét nyang syara nyan that kon kon. Nyang wali kon kon. Pakon nyang peutusan droeneuh? Hai lôn tuan, lôn teungoh brat geusidang lé Allah. Di antara ureueng nyang paleng brat geusidang lé Allah teungoh teumasok lôn. Teumasok phui ureueng droeneuh. Dan ancaman nyang paleng rayeuk geujok lé Allah teumasok keu lôn. Dan meunan cit keu gurèe-gurèe laén nyang ka neudidik ileumèe agama lé Allah. Apa yang terancam bagi pribadi lôn? Sehingga watèe lôn pike meunan kan, hangeup lôn. Kiban cara lôn peubuet, kiban cara lôn beulaku, beutôi lôn. Hé, ha? Nyan teuh geutanyoe lé Teungku, lé Teungku Fatah nyoe pan ka biang. Lôn jaweueb. Ka teututoe batèe jih. Ka, teungoh lôn dua. Di dalam gampông Samalanga. Geutanyoe lé Bang Mat, "Ena ka trok ujeuen batèe keuleumbu, kupeugah tho." Padahai barô ipang mata. Kukira ju iplueng mata saat nyoe ka keuhom ureueng beuet, ureueng seumeubeuet, iyup sayeuep malaikat saat nyoe keunoe. Meunyoe mata bak jalan, hana droe peugah. Jai that-that. Tapi ka meunan. Peue ka meunan? Karena niet lé jroh, ureueng droen ka meusapat, nyang susah lé lôn ureueng droen. Dan watèe malam nyoe ka hana meuhojah lôn. Maka malam nyoe na ureueng nyang keucewa. Ureueng di Lancang, pike-pike keu gurèe kantô, bunoe pike kana, rupanya mantap ngon trok lôn saat nyoe bak simpang, geutelepon lé ureueng Lancang, "Abiya, kamoe ka muwoe gurèe hana trok." Maka ka hana mangat lom. Nyan teukeudi geuteupeue lé ureueng nyoe, inoe beuet malam nyoe. Peue keu ka lôn keubah ureueng jih. Padahai ka lheueh tamita keu ureueng kantô, cuman kadang halangan. Ka lagèe nyan, adak di lôn peutiblah-peutiblah kan, jai that masalah. Jai that masalah yang terjadi dalam kehidupan geutanyoe. Maka jarang-jarang geutanyoe lam pada pulang-pulang. Kalau seandainya perjalanan nyang tanyoe peubuet nyan ada kaitan dengan persoalan agama dan bisa menyelamatkan geutanyoe dunia dan akhirat, bèk sampai sempit that udép teungku. Ma'isyatan dhanka, bèk ho nyang tajak tanyoe hangeup teuh. Teungoh na péng, meunyoe teungoh tamat péng susah, teungku pajan teuh teunang. Péng na lam jaroe 10 juta. Tapi kan ada tanya ada péng nyan susah. Le hai péng 10 juta. Tapi kita nyang péng 10 juta nyan kan. Nanti mau ditanya, tambah susah. Maka mau ribèe nanti naik ke dalam mulai jauh. Pajan teurimong nikmat geutanyoe lam nyan pih kon salah gob. Salah droe geutanyoe terlalu fokus terhadap kebutuhan duniawi. Seubeutôi jih meunyoe untuk akhirat nyang dum na péng ka leubeh. Leubeh ék meuudép uroe nyan. Kon tingkat nyan tok geubalah lé Allah, beuh. Meunyoe tameuplueng-plueng sabe-sabe, han taji utoe droe deungon keuhidupan nyang lagée meunoe, paléng kureueng tapuroh-puroh droe dilée lah, daftarkan dirimu menjadi manusia yang dicalonkan masuk syurga. Nyoe aneuk-aneuk muda nyang ka meusapat malam nyoe, kita pada malam hari ini, saksinya para malaikat, saksinya ureueng chik-ureueng chik geutanyoe, dan juga geusaksikan lé tampuk pimpinan nyang na di Pantra. Kita pada malam hari ini mencalonkan diri secara perorangan, bukan kelompok, mencalonkan diri secara perorangan pada buku malaikat supaya tercatat ahli ilmu agama yang dijanjikan oleh Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih mencalonkan dirimu menjadi salah satu penghuni syurga, maka Allah akan membiarkan dirimu selama berada di dunia, yufaqihu fiddin. Allah selalu memudahkan bagi dirimu untuk tahu ilmu agama. Jadi nyan acara droe keu Allah Taala. Meunyoe ureueng geucalon lé Allah Taala jeuet keu syeuruga, lam donya nyoe teungku hana meuwét-wét that. Meuwét-wét, meuwét-wét. Ho meuwét-wét geutanyoe, jak seutôt pat-pat nyang na teumpat beuet. Na göt geutanyoe dalam hadapan Allah peue hana? Na rôh tanyoe lam kawan ureueng beuet peue hana? Oh, rôh. Alhamdulillah. Na masalah lom, tajak beuet na sabe, akai brôk laju, oh nyoe laén lam masalah. Nyang bèk meudaleh gara-gara beuet brôk akai kon. Nyan lagèe ureueng peuban urat, watèe keuneuk puléh, tamah gata ilèe siat. Desya brôk, nyan keujahatan. Kelam, bahkan dapat memadamkan harapan untuk geutanyoe teuingat keu uroe kiamat. Sapeue teuingat kan? Ureueng le desya, ureueng le maksiat, nyan hana bayang, hana teubayang sapeue nyan. Dan nyang teubayang kiban cara lam udép lam donya nyoe beuseunang. Teutapi meunyoe tanyoe peuleubeh desya nyan mudah. Ha? Na teupeugah-peugah tapi contoh. Nyoe meuteue lam glah nyoe ié kupi saboh glah itam. Adakala lam glah kupi nyoe taboh teudrop mirah, kon nam na cap patong nyang leubeh kental mirah. Geutanyoe hana galak teuh ié mirah, na payah taboh glah? Hana. Meunyoe ié nyoe reuncana taneuk peuteubiet, meunyoe ka mamèh jeuet tapeudabeue, meunyoe itam jeuet tapeuputéh. Kiban cara? Bacut-bacut. Kiban cara bacut-bacut? Cok ié nyoe. Tacok ié nyoe, nyoe bu ka peuduek jam. Pasti kon ié dara. Maka keucontoh bajèe-bajèe main. Jadi, meunyoe teukeudi tacok ié nyoe, tablèe keunoe u dalam, meunyoe ié ka le nyoe watèe na dalam tumpah, itu dia luar. Cok tablèe bacut-bacut nyan ulang, aju keudroe, ro, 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 ju. Sampai dudoe putéh. Hana payah boh glah tu. Hana susah-susah dah. Hana payah teuruwah biar. Meunyoe teukeudi taruwah tinggai dikit, meunyoe teukeudi taruwah tinggai keudè, nyang keudè nyoe teungku trép-trép itam lom, bahkan meusitu. Kiban cit, cok ié nyang itam, peuduek di kran ié nyang warna putéh, saboh-saboh titik teungku jeuet rhot. Rhot di saboh titik pula bacut, rhot saboh titik pula bacut. Ujong jih trép-trép nyoe ié lam glah nyoe putéh keudroe tanpa terasa. Tapi ingat, nyang nan keudè kupi teutap ijak-jak di dalam. Maka nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, ureueng nyang taubat daripada desya, maka dia akan kembali dibaliakan oleh Allah Taala. Geupeugah lé Allah Taala lagèe aneuk miet lom, lagèe balita kembali. Teutapi noda nyoe han gadôh beurang-beurang gaho. Nyoe malam nyoe, tanyoe tadaftarkan droe. Mana hebat tanyoe tajak beuet nyan tanyong lé ureueng droe. Boh ka nyoe gurèe ka tajak, ka jeuet. Ék na göt geutanyoe óh watèe ka tajak beuet. Nyan meunyoe lôn jaweueb teungku hampa. Sabab meunyoe lôn jaweueb ilôn kan, hang-hang peunteng nyoe, keupeuntengan nyoe keu lôn. Jadi, meunyoe teukeudi ék na fai, na fai. Meunyoe hana ék na fai, neukalon keudroe dalam Al-Quran. Tolong pahami itu sedikit demi sedikit, daripada kalimat demi kalimat. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Nyan bak ayat nyan mantong tamat saboh kan. Meunyoe nyoe ayat han siap lom até geutanyoe untuk tajak ileumèe agama, nyoe barangkapeue jeuet tapeugah teungku, teutap hana nilai bak manusia. Nyang dudoe hebat ureueng geuh. Allah neumeusumpah. Neuék tadi tanyoe biasa takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lam seumayang. Dan lé ureueng-ureueng nyang tinggai dalam dunia nyoe selalu saja berkata, kalau seandainya Allah neupeumulia lidah tanyoe, neupeumulia tuboh ureueng nyan, selalu saja ada kalimat yang mulia pada lidahnya, "La ilaha illallah." Nyoe droe geukheun Allah. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Nyang deungoe beugöt. Nyoe beuet malam nyoe nyang tatarget lé geutanyoe, tanyoe nyang muda-muda, ureueng syik, ureueng syik geutanyoe, bukti ureueng nyoe geudukong peungajian geutanyoe. Nyoe geumuduek-duek dan geubeuet cit. Teutapi, bak watèe geutanyoe ka tageusé, meunyo na pakat geusé bak kali giliran keudua bak gampông nyang laén, meunyo na ureueng tuha geutanyoe nyang hana siap geuikot, nyoe sama deungon bèk cuba jeuet keu masalah. Teutapi insya Allah, meunyo lagèe haba bunoe tapeugah, hai ék lah tawét-wét, pane na trép that teuma. Allah neupeugah, syahidallah. Allah telah naik saksi. Nyan deungoe beugöt. Sigohlom geupeugöt langèt, geupeugöt bumoe lé Allah. Sigohlom geupeugöt asoe langèt, asoe bumoe lé Allah. Sebelum Allah Taala menciptakan langit dan bumi, dan Allah belum menciptakan syurga dan apapun, Allah telah menjawab dengan sendirinya. Allah telah bersaksi di atas dirinya sebagai Tuhan. Pat tateupeue teuma Allah Taala watèe nyan gohlom geupeugöt langèt, gohlom geupeugöt bumoe, ka geuék saksi di ateueh keusaksian droe keu Tuhan? Al-Quran hari ini menjawab. Makanya geutanyoe ureueng beutauhid nyoe. Karena pertanyaan dalam Al-Quran, na pertanyaan dalam Al-Quran, nyan pertanyaan nyan, bak saboh watèe teungoh, watèe akhé dunia ka lagèe meunoe kan, nyoe preh sagai, kejadian fitnah terbesar nyang ka lheueh geupeugah, nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, ijak makhluk dengan bentuk manusia, hakikatnya dia itu adalah syaitan. Bahkan dalam hadis yang lain geupeugah, hakikat itu dia itu bukan manusia, tetapi dia itu adalah dajjal. Ataupun utusan Dajjal. Nan teupeue ya tanyong bak geutanyoe, naudzubillah. Man khalaqas samawati wal ard? Soe peugöt langèt ngon bumoe? Tajaweueb lé geutanyoe, Allah. Wa ma fiha? Soe peugöt deungon asoe langèt nyan mandua? Asoe langèt, asoe bumoe, na bintang mata uroe, inoe donya nyoe, na laôt, na nyoe, na jih, nyan soe peugöt? Tajaweueb lé geutanyoe nyang na tabeuet, Allah. Hana gugop, tapi biasa mantong. Persis rupa-rupa manusia, iduek deungon bahasa manusia. Biasa mantong. Geutanyoe tanyong, peue itu? Kalau seandainya, "Lau kanatis sama'u wal ard wa huwa khaliq Allah, wa khaliquhu Allah." Kalau seandainya langit dan bumi ini benar pasti yang menciptanya Allah, man khalaqallah? Tolong katakan, siapa yang menciptakan Allah? Nauzubillah, ini pertanyaan yang langsung yang ditakuti oleh Rasulullah. Nyoe trok beutôi. Nyoe bak saboh watèe singoh trok. Sigohlom trok kejadian nyoe, nyoe keuh nyoe geutanyoe payah tameulindong, göt maté jinoe daripada meurumpok deungon makhluk nyoe. Itanyong balek bak geutanyoe, meunyoe donya nyoe Allah nyang peugöt, nyang peugöt Allah Taala soe? Ihue, ihue, beujeuet-beujeuet, keuneuk dijebak. Kalau semuanya Allah yang menciptakan, aku ingin tahu yang menciptakan Tuhan itu siapa? Nabi geubri jawaban. Hai, dan ramé ureueng kheun meunoe di peugah nyan. Meunyoe nyai tanyong gurèe, tacok parang, kata, hai, mami idéh bui meurumpok, banyak teurumpok rumoh tacok parang. Nyan adak tiba-tiba, bèk nyan teukeudi nyang kon-kon. Bèk nyan teukeudi keuseulamat droeneuh. Ka lheueh teukeudi-teukeudi jameun. Han trok aliran sesat keunoe u Aceh. Teutapi meulapih-lapih keusesatan uroe nyoe meutumpuk-tumpuk di Aceh. Termasuk sesat yang paling menyesatkan. Ureueng wét-wét lam gampông hana jak beuet. Nyan aliran paleng sesat di ateueh bumoe nyan. Guna eu dulu, na bubur droe. Nyoe malam nyoe teungoh kutobat, malam dulu. Tapi meunyoe kupeugah kutobat, sang-sang meunoe, na mangat sagai. Memang teungoh meunoe kupeugah, na ka uéh nyan. Beutôi dikit dulu. Kiban ibu dayah, sang-sang dayah buah kita nyoe ka kutobat. Hai salah, teuka duek bak keude kupi tiep malam, nyoe teuka duek meunoe siat tabahai tanyoe. Peue jawaban nyang geupeugah lé Nabi? Ada jawabannya. Maka jangan padulikan. Fala tubala, geupeugah lé Rasulullah. Jangan engkau hiraukan terhadap pertanyaan itu. Jawablah untuk keselamatanmu. Peue kamoe jaweueb, ya Rasulullah? Qul, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa a'udzubika rabbi min hamazati syayatin an yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Lheueh takheun ayat nyan, bèk lé peureumeun jih, geuyue cok ie babah, geuyue dah blah rot wie. Lhèe goe, óh lheueh nyan geuyue cok silop, geuyue beurangkat. Jangan hiraukan panggilannya. Sesungguhnya dia itu syaitan. Nyoe trok deungoe. Dan uroe nyoe pih teungoh mulai. Peue teungoh mulai? Karena ureueng beu-o-beu-o beuet. Nyan buah jih nyan. Bukan buet nyang kon-kon tutoe, nyang buet nyang ka pulang ka puléh. Lôn hana kupeureumeun, kukira nyan ngon jih. Asisten. Beurangkasoe. Teukeudi na ureueng tuha nyang peubuet lom, nyang peubuet politik, nyan kukira ngon awak tanyoe. Nyang jak tanyong soe peugah Allah Taala. Hana peugah jawaban tu. Dan óh watèe keujadian nyan na peurtanyaan, Allah Taala ka lheueh geubri jawaban keupada Nabi Muhammad. Jameun kafé tanyong, "Hai Muhammad, Tuhan kah lé jinéh bu?" Nyang tanyong lé kafé Meukah. "Hai Muhammad, Tuhan kah padub droe? Hai Muhammad, Tuhan kah pakriban hi? Hai Muhammad, nyoe kutanyong bak kah, meunyoe memang Tuhan kah nyan na, nyang peuna donya nyoe soe?" Geujaweueb lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa idza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard la yaqulanna Allah." Muhammad, meunyoe trok peurtanyaan bak gata nyang tanyong, "Man khalaqas samawati wal ard?" Siapa yang menciptakan langit dan bumi? Maka jawab Muhammad, yang menciptakan itu adalah Allah. Berarti gohlom na donya, Allah ka lheueh geupeuna jawaban. Meunan cit keu peusoalan geutanyoe. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa." Lôn nyoe Tuhan, geupeugah lé Allah. Peue makna Tuhan? Saya punya kekuatan, saya punya ciptaan, saya yang menciptakan. Meunan-meunan geupeugah lé Allah. Sebagaimana dalam akidah i'tiqad 50. Dudoe. Geupeugah lé Allah Taala, "Lôn, lôn ék saksi, syahidallah." Allah telah naik saksi tiada Tuhan melainkan Allah. Allah berarti geukheun keudroe-droe. La ilaha illallah. Nyan na dalam Al-Quran. Faqul. Ana kata nyang beutôi, afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Panjang kalimatnya, ata nyang na dalam Al-Quran. Berarti Allah ka lheueh geupeugah umat, hana lom na soe deungoe, Allah ka geupeugah, "Lôn nyoe Tuhan, hana Tuhan keucuali Lôn." Berarti ureueng nyang ék saksi lé Allah tho. Syahidallah nyang peurtama. Nyoe inoe hebat ureueng jak beuet, bèk hana teupat, pat hebat ureueng jak beuet. Hana sapeue na peulaén teupeu hana peue-peue. Hana roh geutanyoe dalam keulompok nyoe keulompok jih hana masalah. Ilôn ateueh nama pribadi lôn. Hana roh lôn lam kawan ureueng seumeubeuet juga hana masalah. Ilôn asai roh mantong lam kawan ureueng beuet ka jeuet. Karena Allah neukheun, nyang phon-phon ék saksi hana Tuhan, droe lôn geupeugah lé Allah, sigohlom lôn yue ék saksi pada makhluk nyang lôn ciptakan, maka saya pastikan saya ini adalah Tuhan yang sah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Aku. Dudoe na peucaya. Soe lom ya Allah nyang ék saksi droe sibagai Tuhan? Allah geujaweueb, meunyoe di langét nyang ék saksi lôn sibagoe Tuhan adalah malaikat. Nyan na dalam Al-Quran, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu." Lôn, lôn ék saksi, han jipatéh lé manusia nyang ka jikhianat di ateueh janji, lôn lôn nyoe teutap Tuhan. Dan nyang patéh lôn Tuhan, nyang hana Tuhan seulaén lôn tho. Meunyoe di langét, wal malaikah, nyang patéh lôn Tuhan malaikat. Inoe bumoe tho, meunyoe di langét malaikat, inoe bumoe Allah Taala nyang bri gambaran. Wa ulul ilmi. Nyang keujeuet bèk neupeucaya barang-barang gaboh. Hai aneuk muda meutuah, mungken kamoe leubeh lanjut usia bak droeneuh bacut. Hai aneuk muda meutuah, nyoe ureueng chik-ureueng chik droeneuh nyang na inoe, nyang duek inoe ikeue ureueng droeneuh, ureueng nyoe leubeh tuha dalam masalah. Maka le kamoe teupeue bacut dibandingkan deungon ureueng droeneuh, walaupun nyang kamoe teupeue nyan hana kamoe teujeuet peugah bak ureueng laén, sabab nyan adalah keubodohan nyang na bak kamoe. Allah neukheun, nyang ubé buet inoe donya nyoe nyang patéh lôn Tuhan, wa ulul ilmi qaiman bil qist, adalah makhluk-makhluk, manusia-manusia yang selalu saja memberadakan dirinya untuk belajar ilmu agama. Ka jeuet nyoe untuk kehebatan. Pangkat tertinggi di sisi Allah, orang yang mengakui tiada Tuhan melainkan Allah. Boleh. Membuka pintu itu. Mana dia ada tunggu aja, tunggu di mobil ya. Ha, ini modali. Anté-anté pengalaman baru-baru. Ha? Oh, kau apa yang kau ini? Tapi nak peugah lom. Boh pajan khusyuk teungoh tapajoh tanyai. Ha, cok. Cok. Ha? Ha, ka geuturak lé aulia. Ka. Jadi, yang manusia yang paling hebat dalam dunia nyoe bukan siapa-siapa. Soe makhluk yang paling geuakui lé Allah inoe lam donya nyoe? Wa ulul ilmi, artinya ahli yang ada ilmu agama. Artinya, kiban makna ahli ilmu agama? Orang yang telah mendaftarkan diri ingin mencari ilmu agama, maka hebatlah kita dalam pengakuan Allah. Meunyoe Allah ka geuakui tanyoe, roh ureueng peuesa Allah, jelas tameudoa bak Allah Taala beugeubeutôi keu tanyoe. Nyoe malam nyoe ka lheueh muoh. Nyoe ka tadaftarkan droe. Berarti geutanyoe salah sidroe makhluk Allah yang benar-benar mengatakan tiada Tuhan melainkan Allah. Dan itulah kalimat yang diimpi-impikan, yang dicita-citakan oleh manusia yang pernah mengatakan dirinya Islam dari geutanyoe, oleh orang yang percaya ada kematian, kita selalu mengimpikan uroe maté adak jeuet beuseulamat iman. Nyoe keuh ayat nyoe nyang geumat lé Imam Al-Ghazali. Inilah ayat menjadi pedoman bagi Imam Asy-Syafi'i. Inilah ayat menjadi pedoman waktu pertama sekali setelah Rasulullah geuteurimong ayat nyoe, para sahabat ahlu sufah selalu saja di saat ureueng laén tanyong, "Peue ureueng droeneuh nyang beuet nyang sabe-sabe, aneuk peurumoh neudeuek agoe idéh rumoh?" Geujaweueb, "Saya tak butuh apa-apa. Saya tak butuh ini, tak butuh A, tak butuh B." Di saat ureueng laén geubeudôh geujak meuniaga, hana geujak muprang, teungoh watèe mita beulanja keu udép, ureueng nyan han geumita péng. Watèe geutanyong lé ureueng nyang hireuen, "Meunyo droeneuh hana geumita-mita péng, peue teuma neupajoh? Dubna na painah meunyo basa tanyoe ureueng Aceh?" Geujaweueb lé peureulèe sahabat nyoe, "Saya memakan kalimah. Yang saya makan adalah zikrullah. Bagi saya, Allah mengakui saya sebagai hamba. Saya mengakui tiada Tuhan selain Dia. Itu sudah cukup dibandingkan dengan isi dunia." Nyan tanyoe teungku han trok lagèe meunan. Paleng kureueng, geutanyoe nyoe tapuroh-puroh droe. Teutapi bak peukheun hék beuh, bak daftarkan phon nyoe barang soe jeuet, soe nyang lewat lalu eunteuk. Nyoe meunan jih. Aneuk miet jak u dayah, mpah jai-jai deh jak. Ilôn glah lôn, ha? Lokal lôn watèe phon trok mudi, watèe trok lôn mudi thôn 2004. Awai thôn 2005, akhé 2004, ureueng glah lôn payah peuet lam meuseujid. Leubeh kureueng ureueng lokal lôn aneuk barô watèe nyan, masa tajadi 150 droe teungku nyang daftar meuikot-ikot ngon lôn. Nyan Mak Biya geuh mantong na saksi, na gurèe apa, na gurèe Fadli. Gobnyan watèe nyan ka glah peuet, ka glah peuet. Ilôn barô trok lôn dayah. Berarti santri glah sa paling banyak watèe thôn lôn. Sehingga payah bri meuji nanti balèe. 2010, tinggai ureueng 11. 2012, tinggai ureueng tujoh. 2015, tinggai ureueng lhèe droe teungoh. Sabab nyang sidroe ka jak-jak woe. Tikhan di gampông, tikhan di dayah. Nyoe bak peuteun-peuteun nyoe, ureueng droeneuh nyang peungalaman nyang ka lheueh geujok-jok. Meusigoe teungku seurentak boh that. Aneuk geutanyoe nyang agam aneuk dara, taintat bak ayah ladôm, taintat bak abon ladôm. Meuploh droe aneuk miet gampông teungoh tajak intat u dayah. Padum droe? Na meulimong blaih. Nyang na tinggai dayah uroe nyoe padum droe? Jeuet jak bileu. Nyang laén ka iwoe u gampông. Hana mangat teungku, kiban Allah Taala geuteurimong barang-barang gasoe untuk jeuet gasoe syeuruga. Han jeuet teungku. Nyoe tanyoe taki daftar. Ha? Hai nyoe dah tanyoe ureueng beuet nyoe pane na pangkat raya that lom. Ôk ka putéh, umu ka 40, meunyoe anggota dalam meunyoe teukeudi teuntra. Ka jeuet keu babinsa, na di. Ingat, pada mati ya, Bu. Nyan hana geujak sikula lé, ataupun hana pat sambông lé. Maaf, Pak, nyoe keunoe, nyoe kupeugah keu ureueng nyoe. Mam nyoe meuko na jaweueb bak ureueng nyoe, peue nyoe, peue kon. Nyoe teuntra, nyoe ka nyoe anggota dalam nyoe, tinggai preh tadi. Cuma nyoe awak droeneuh nyang muda-muda nyoe mantong na keuseumpatan. Lôn na peungalaman lôn ngon buet-buet majelis taklim lagèe meunoe, aneuk tamat SMA, aneuk teungoh kuliah, beuet di Kidé Peulimbang, watèe beuet phôn di Kidé Peulimbang. Nyoe karena seumangat nyoe keuh, karena peungalaman nyoe keuh, sehingga uroe nyoe lôn ci ulang keumbali. Kadang-kadang itu ada kesempatan kali kedua nanti, ya Allah. Tujoh droe aneuk muda majelis taklim Kidé Peulimbang, uroe nyoe alhamdulillah ka geuseumeubeuet di Labuhan Haji. Hana teujalok ureueng jih idin jak u dayah. Sithon beuet majelis taklim, beuet 3 minggu tiga, beuet malam Hamèh. Bacut-bacut ilôn lôn woe di Samalanga. Lôn jak seumeubeuet keudéh u Peulimbang. Lheueh lôn seumeubeuet di Peulimbang, lôn balek lom keudéh u Samalanga. Poh 12 malam lôn balek lom. Beuet lheueh Maghrib, treun poh 10 ngon aneuk muda Peulimbang. Hana ramé ureueng. Daerah 15 droe ataupun 17 droe watèe geurak phôn. Dudoe na ureueng 42 droe. Oh, watèe dudoe ka sibok that, karena awaknyan keucewa hana beuet lé. Ipiôh bak kuliah, ijak u dayah Labuhan Haji. Iék moto sabe keudroe-droe, ijak seutôt bak dayah Labuhan Haji, bak dayah Abuya Muda Wali. Hana iwoe teungku, uroe phôn ijak, nyan keuh nyan phôn jak, iwoe sigoe bak umu tinggai dayah 7 thôn, teukeujot ureueng. Hana ipatéh, ijak beuet, geupeugah lé ureueng ijak u Beulawah. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe ka malem geubri lé Allah. Pakon? Bangkitnya. Nyan tabunoe tapeugah, ha? Terproses, terkonek kembali ilmu yang kana dengan ilmu yang baru. Nyoe ureueng droe nyang jak-jak keunoe malam nyoe, nyoe na beukah mandum. Nyoe ureueng droe na pernah neubeuet siat sapoe. Paleng kureueng sithon, 2 buleuen, 6 buleuen, bahkan na nyang dua lhèe thon, barokon tajak na tajak beuet, na tajak u dayah. Sehingga uroe nyoe, watèe na ureueng pakat beuet, meurasa beuban batén teuh meunyoe geutanyoe hana rôh tajak. Nyoe, seumoga peurtemuan geutanyoe malam nyoe tadong di ateueh ayat sak nyoe. Imam Ghazali geupeugah, "Lôn, lôn duek di dalam teumpat majelis ilmu. Saya berada dalam majelis ilmu berpuluh-puluh tahun." Imam Syafi'i geupeugah, "Lôn, lôn jak beuet, hana lôn teubiet-teubiet bak lôn nyoe kitab, sehingga lôn sampai ngon meuninggai mantong lôn peujuangkan beuet ngon seumeubeuet." Karena ini ayat. Saya merindukan Allah mengakui saya salah satu daripada hamba-Nya yang mengakui Tuhan yang tiada Tuhan selain Allah. Ngon tabeuet teungku tanyoe baru na. Peubeuet teungku arti hebat that udép, peue raya that pangkat bak tuboh. Oh watèe ujong-ujong jih teungku tanyoe teutap trok dalam alam barzakh. Kematian itu pasti. Apa yang kita miliki di sini, yang namanya dunia akan kembali kepada dunia. Lagèe kheun ureueng tuha, glé, woe keu glé teungku. Tetapi, Geutanyoe nyoe kon taneuk balik formatnya. Siapa tahu kadang Allah Taala memilih geutanyoe abadi di dalam majelis ilmu sampai dengan uroe keumatian. Cuman bèk teukeujot-teukeujot. Nyoe na ngon nyang jak malam nyoe, beu trok meunyoe lagèe nyan beuet. Beuet buleuen nyoe hana kujak lé. Nyan bèk keucewa lé geutanyoe nyang jak. Pakon ureueng tuha ka lheueh geupeugah, meunyoe jih aneuk brôk-brôk, beurangkaban ka beusôk, teutap jiwoe lam paya. Nyan. Nyan hana payah tajak meutimang that. Hana kaedah aneuk brôk-brôk jih. Eh? Meunyoe bansa brôk-brôk, nyan adak beurangkaban ka beusôk kan? Hai meuseutia. Jadi kiban jih, nyoe lé geutanyoe, ilôn lôn jalankan droe, ureueng droe jalankan droe, geupuroh lôn lé Allah keu ureueng pimpin ureueng droe. Meunyoe geupuroh, alhamdulillah. Meunyoe hana roh, maka ilôn juga hana masalah droe ureueng droe. Ka hana kujak keuh, ka lôn gantoe keuh, macam tu. Berarti Allah Taala hana geupiléh lôn. Meunan cit ureueng droeneuh, neudaftarkan droe bak Allah, "Ya Allah, neupuroh lôn." Meunyoe buet lagèe meunoe, neupuroh lôn, ya Allah. Pat-pat na beuet, ya Allah, untuk majelis taklim nyang yufaqihu fiddin, meunyoe trok lôn jak keunan, meutamah peumahaman lôn untuk lôn turi agama Droeneuh, ya Allah, neupuroh lôn. Meunyoe lôn asoe syeuruga, ya Allah, bèk neubiarkan lôn beurada dalam dunia wéh-wéh. Sebab yang namanya dunia kembali kepada dunia. Yang namanya permainan duniawi tetap ujung-ujung jih teungku geutanyoe keucewa. Maka nyang peureulèe tamah abéh uroe nyoe, ngon tajak ju lé bacut-bacut, nah. Tajak ju lé bacut-bacut. Nyang jelas bak malam nyoe, Allah ka lheueh neujaweueb dalam Al-Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih." Barangkasoe mantong hamba Allah nyang ka geupeuduek lé Allah Taala peumahaman nur ilmu agama, maka orang itu akan selalu setia mengikuti jejak yang namanya jejak agama. Afaman syaraha sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih. Ureueng droeneuh nyang beuet malam nyoe, bèk peungaruh ngon lôn. Dan bèk hana mangat di. Bèk hana mangat ngon ketua pemuda. Bèk hana mangat ngon ureueng tuha. Bèk hana mangat. Sang-sang nyoe uroe nyoe karena tekanan daripada pihak kecamatan. Oh, nyan bèk. Nyang peureulèe tausahakan keikhlasan. Tapi hai tem ikhlas meunyoe hana paksaan, silahkan paksa. Peubuet nyang beuet meunyoe teupaksa, kon hana pahala teuh. Pakon teupaksa, payah tanyong balek. Pakon hana kajak, dia meunyoe buet paksa-paksa tu hai buet jak. Pakon sampai payah paksa. Buet nyoe, buet nyoe, buet pribadi. Buet nyang tanyoe peubuet nyoe peue hana aturan. Na ureueng geupeugah, "Ilôn meunyoe mupaksa-paksa that hana kuajak." Nyan beuet nyan geupeugah meunyoe mupaksa hana geujak. Ka tanyong balek, pakon sampai teuma kah payah mupaksa? Berarti jawaban jih peue teuma meunyoe nyan tatanyong? Karena tak ada ilmu agama. Andai kata meunyoe ka na ileumèe, hana payah paksa lom. Hana geuh, lagèe ureueng tapeukawen cit. Eh? Meunyoe hana galak droe, igrob lagèe lam. Kiban cit tapeugalak, peugalak ilèe. Meunyoe droe ka galak, nyan jeumot-jeumot na. Tetapi meunyoe tatulak meunoe kon, tatulak meudeh kon, tamita nyoe kon, tamita jih kon, tapeugah ka meukawen keudeh. Ka 30 umu keuh. Ka jeuet ka na jeulamé bak lôn, diseuôt di syara laén na leumo bak lôn, neumeukawen droe nyoe. Nyan berarti payah pareksa lé, nyan na sesuatu bak jih. Cit ngieng lé pakon jih hana galak meukawen nyoe, sama dengan nyoe hana jeulaih saboh. Di ureueng laén lagèe meukawen, jih ka na dara barô, taputéh hai teuh. Hana doa meupaksa pilih. Nyan sama dengan ada masalah. Peue masalah? Hana soe teupeu teungku, keucuali droe. Cuman umat dia ka jadeh meukawen. Hana jeulaih bèk gitu. Ureueng nyoe tujoh, tujoh kan jeulaih kan nyan. Peue jeulaih-jeulaih that tujoh kan nyan. Kan hana aneuk mu. Dia ureueng meukawen nyoe. Nyan ureueng meukawen teuntak-teuntak thôn-thôn 70 kan. Nyan sidroe na mudi dara barô. Kan beudeh deh ureueng nyoe. Nyan nèk-nèk nyang ka meukawen, pakai kawin kurang tu. Hana meuturi dua gadôh labi. Na nyang meuramah geupeugah, geupeuleumah boto, boto adoe teugeujok a. Hana peugah haba. Sabab nyan hak seulangké, salah jok, salah peugah. Dah watèe nyan pih 30% seulangké. Jadi 30 manyam, 30 manyam, jadi 30 habéh seulangké. Nyang na ya? Awai nyan. 30%. Nyan ada ulama dah. Nyan teuka toe-toe, geuteungoh toe-toe that. Nyan padahai ka lheueh nikah. Nyan bang hana galak karena hana meuturi. Pajan meuwéh thon 70, uroe nyoe 15 ka tujoh. Teuka tanyong, pakon meunan droe dua lagèe muda-muda? Hai, kok meukawen meugalak udah. Galak ka hana, tapi tujoh uroe nyoe ka na, hana masalah. Meunan di lé geutanyoe, tajak beuet hana ikhlas, hana ikhlas dah ni geude. Asai ngon gara-gara tajak beuet selesai masalah. Hana ikhlas bèk, ho ka jak agam. Ureueng jak deungoe lagèe geupeugah lé gurèe, meunan nyang keuneuk peugah lé susah saja. Makin nyoe gadôh susah, nyang ka kurasa malam nyan, na gadôh meujut, na kureueng beuban keubiu. Geutanyoe ka tajak beuet, phon ilèe jak peugadôh stres. Jak peugadôh stres, jak mita ubat jiwa biu. Nyoe ngon tameuduek-duek lagèe meunoe kan, nyoe itimoh lom untuk persaudaraan. Nyoe tanyoe nyoe beuet nyoe kan, na keukuatan. Nah, cuma itu hana meujanji leupah-leupah that, takut-takut nanti hai lom lagu. Tetapi meunyoe teuka di kapakat, nyan katanya akan tapeugah cara. Nyoe di antara tanyoe beuet-beuet, pemuda-pemuda nyang ka meusapat nyoe, nyoe itu beuna ikatan. Beuna ikatan dalam kehidupan. Beusaling tameupeugah-peugah, beumeuhilah. Nyoe geutanyoe nyoe saboh persatuan. Kekuatan yang besar hari ini Islam membutuhkan. Islam hari ini membutuhkan peduli perhatian daripada geutanyoe pemuda-pemuda yang memang merupakan hana tapeurhati, hampir ngon. Yang jelas, nyoe ulôn droe malam nyoe, mandum nyang muda-muda dan geutanyoe nyang na dalam lasah nyoe malam nyoe, roh lôn-lôn droe-droe teuma, maka geutanyoe malam nyoe nyang tatarget lé geutanyoe panitia penyelenggara santunan anak yatim. Peue beuet sira tajak rot panitia untuk santun anak yatim menyambut bulan Ramadan nyoe. Nyan insya Allah akan taji beulaku, akan taji peugöt bacut-bacut. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe jelaslah na format dasar bagi geutanyoe. Kesimpulannya, adakah penting untuk jak beuet? Meunyoe taanggap penting pengakuan Allah, Allah nyang peugah langsung dalam Al-Quran, "Akulah yang naik saksi pertama sebagai Tuhan, tiada Tuhan selain Aku. Setelah Aku naik saksi, maka malaikat yang kedua yang mengakui Aku sebagai Tuhan." Karena awai jeuet malaikat, keudua baru jeuet Adam. Nyang akui Allah sebagai Tuhan lom soe, meunyoe inoe di dunia adalah wa ulul ilmi qaim bil qist. Orang yang punya ilmu agama dan mengurus apa yang telah dia pahami sesuai dengan seadil-adilnya yang diamanah oleh Allah. Inilah manusia-manusia tangguh yang neuelu-elukan di Allah di dalam Al-Quran. Nyan nyang kon ayat nyang laén. Imam Syafi'i geuduek lam dayah, geubeuet bak Imam Malik, geujak mita gurée pat nyang na. Kenapa? Karena ini ayat. Karena ini perintah, karena ini pengakuan Allah, sehingga mereka mengikuti apa yang telah diakui oleh Allah. Man alangkah cukup janggal, geutanyoe ureuëng nyang hana muphom urusan dalam dunia nyoe, Allah ka neubri pengakuan soe manusia terhebat dalam dunia. Manusia-manusia tangguh yang sanggup mempertahankan dirinya dalam majelis taklim, maka kita dicalonkan secara sah oleh Allah menjadi penghuni syurga. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.